Ada apa? Mau tahu ada apa? Tungguin ya. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Ora semadihita salutna amanginang tamulai ma parminggota adorang sota mulai martang yang nahoma hita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marhite pugu ede nomor pitu ayat sada rodi ayat tolu. Puji hamuma asini rohani Tuhan Jehovah. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin.
tungi semadongaku diaka banua gijang, jala dukod niho, danga dong dihalo mohon rohaku di tanoon, nang pemeru sibukku dohot rohaku, sai de batado partano batoan ni rohaku, jala perjambaraku saleleng nilelengna, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan di bata, pargogo na suatu dosan jala para seroha, upaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, sai lehon asini roham, manggohi rohanami, jala sondangi rohanami, marhite-hite todim, asalam hutinggalhon hami, nasa dosa nami, jala hutangihon hami hatam na badiai, sai paian mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue na denggan hami, upangido hami salut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik parjolo, rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongon, rodi na di bagasan aek, na di tohoru ni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang sioluan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalana, ay honahumna do sogot, akka na marseneang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggi, di naonomari maulahamu nasa siulaonmu, alayang goari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namang ibati hutam, ay di naonomari do di topa de bata, langit do tano, dot laut, dot nasa isina, dungi maradia do imada di ari papituhoni, di bahenido umbahen na di paso-paso di bata Jahoba, ari paradenai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmo, asa martuaho, jala liling mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik payo onopon,
unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakop, patik pawaluhon, unak ko olo, unak ko manako, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tu patik nasapului. Ondo ahu do Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paopaton pinopar ni akan nasogoro hadiau. Alai asido rohaku di akana maribu-ribu, akana marholong ni roh hadiau, naso mangalaosi patiki. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon naombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naombar tu patik mi. Amen. Topoti madosata. Ale amanami jala debatanami dan di benua gijang. Pargogo na suatu dosan. Pardenggan bahasa doho. Jala rodi saleleng nileleng na doasi ni roham. Sahay marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jojot dohami mardosa maradopoko. Jala jojot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, saya unang paingot pangalasyon nami, unang alang asin ni roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahin tuhita hombar tu akka dosata. Jala dang dibalos son tuhita hobar tu haka hajahatota.
Songon asini rohani mama mida anak aka anakna, asini rohani Jahoba diakka nama kabiari bana, hasangapon ma di debatana ni kijang. Amin. Tajahama turpuk epistel di minggu tasadarion ima nadienet sian pesalmen 125 ayat sada rodi ayat 5. Tajahama marsikat soring di ayat terakhir rap majahama hita. Hatuaun ni aka namar haposan tu Jahoba. Ede hananakok aka namar haposan tu Jahoba songondolok Sion donasida dang tagamon humordit hot do tahe rodi saleleng nilelengna. Aidang tagamon tong madodon tukot harajaon ni hajahaton di atas perjabaran niaka partigor asa unang laho tangan niaka pertigori tu hageduhon. Alai anggo akka na manipil tu dalan nasida sadiri akka nageduki saina togi honon ni Jahoba do nasida rap dohot akka siula hajahaton dame masonggop yanggo tu Israel ima sahakna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maria.
hati dako maha porseotai, songo na hinati dako ni dongata saha porseaon, disadok portibion, ramahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tunubuhan ni si Maria, naga-begabia seton di perbadia, andorang sabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubonotoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo, la hundur tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimba ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi hala na mangolu do na mate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatau panihala Kristen akan na badia, doho dia sani dosa, doho dia tai na mandok, mula mangolu sogo daging dihala daung mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Oras. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 8 September 2024. Partangyangan Week, Rabu 10 September 2024. Week Cipinang, Dibagas keluarga J. Siagian Boru Pardede, alamat Asrama Brimob Blok K nomor Pitu RT 10 RW 05 Cipinang Atas, Jakarta Timur. Wik Duren Sawit, dibagas nih keluarga Timotius Huta Barat, Irena Boru Tambunan, Jalan Antareja nomor Pitu, Duren Sawit, Jakarta Timur. Wik Rawasari Cempaka Putih, dibagas nih keluarga Sintua Manuala Osman Huta Julu, Boru Sianipar, alamat Jalan Cempaka Putih, Jakarta Pusat. Wik Kelapa Gading, dibagas nih keluarga Nyonya Simangun Song Boru Manurung, Jalan Dahlia Sada nomor 2, Kompleks Bernis Kelapa Gading, Jakarta Timur, Jakarta Utara. Wik Gangkana, dibagas nih keluarga P. Silitonga Boru Situmorang, alamat Gangkana nomor 10 Pitu, RT 008 RW 015 Jakarta Timur, Inganan Partangyangan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Wik Penggilingan, dibagas nih keluarga Lustar Nenggolan Lumban Raja, Boru Simanjuntak Nahinan, alamat Jalan Buaran Regensi Blok A nomor 50 Tolu, Pondok Kelapa Duren Sawit, depan kampus Unsada. Wik Pisangan Gading Raya, dibagas keluarga Panggabean Boru Sihombing, alamat Jalan Ahmad Yani Gang Akik Yaman, RT 0 Sia RW 05 nomor 20 Sada, Pisangan Timur, Jakarta Timur, Inganan Partangyangan di ruang Lukas HKBP Rawamangun. Partangyangan Week hari Kamis 12 September 2024. Week balap sepeda dibagas keluarga Morris Butar-Butar Junior Bolu Nenggolan, alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 24 RT 010 RW 05 Rawamangun, Jakarta Timur. Week Kampung Ambon dibagas nih keluarga Jongker Sormin N Boru Panjaitan, Jalan Porselen Raya nomor 34 RT 016 RW 00 Tolu, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. Panitia HUT ke-60 tahun dan 125 tahun Pesta Sending Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun Oikumene Inklusif 2024. Hombar tu pelaksanaan perayaan hari ulang tahun HKBP Rawamangun Pak Ono 10 tahun diuduti mah tu Pesta Gotilon di hari Minggu 6 Oktober 2024. Rangkaian kegiatan Pesta Gotilon HKBP Rawamangun marhite tiktingon diundang akar ruas na memiliki UMKM Lawamandohoti Basar UMKM Napina Tupadi
hari Minggu 22 September 2024 dohot hari Minggu 20 sia September 2024. Adong 15 tenan pinatupa panitia. Akar ruas nanaing mandohoti boima mendaftar tu panitia sintua bistok datubara dohot sintua sahat pakpahan. Biaya pertenan ima 300.000 per hari. Jala boima ditransfer tu rekening panitia. Parheheon Naposo Bulung HKBP Romangun. Seksi Naposo Bulung patupa rangkaian kegiatan Parheheon dan Batak Night Show di Aris 10 Agustus 2024 Rodi 10 sia 15 September 2024. Akar rangkaian kegiatan Parheheon Naposo Bulung dan Batak Night Show boima dijaha di Harotas Tikting manang di Warta Digital HKBP Romangun. Parheheon NHKBP Romangun patupa acara spesial ima drama musikal Batak Sandiwara Mauliate berlatar di Jakarta, kota metropolitan yang menjadi magnet bagi mereka yang mencari harapan dan perubahan nasib. Cerita ini mengikuti perjalanan Nortier Simanulang, seorang pria yang berangkat dengan impian besar untuk membahagiakan diri dan keluarganya. Saksikan kisahnya di dalam Sandiwara Batak Mauliate yang akan ditampilkan pada hari Sabtu tanggal 14 September 2024 di Teater ACS Jakarta. Parheheon Remaja. Minggu Sadarion 8 September 2024 Ima ibadah penutupan Parheheon Remaja HKBP Romangun. Di parmingguan pukul 8, 10 tolu dohot pukul 10 onom tolu puluh wib remaja pasi dohot gabe kolektan. Parmingguan pukul 8 dohot parmingguan pukul 10 melayani sebagai song leader dohot pemusik. Jala mandok hatado nasida di ibadah pukul 10 onom tolu puluh dohot pukul 10 sada. Patah nakon hatani debata PHD AMA. Seksi AMA ibadah HKBP Romangun patupa partangyangan Pak PHD hari Jumat 10 September 2024 pukul 10 sia di ruang Timotius. AMA HKBP Romangun niundang mandohoti PHDI. Konven Distrik Senin tanggal sia September 2024 di Patupadok Konven Pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di HKBP Kebayoran Baru, Jalan Hanglekiu Tolu nomor 10 Walu Kebayoran Baru Jakarta Selatan. Parhalado Goktiki dohot keluarga. Pandita pensiun dohot keluarga, dohot Ina Sarfat asa mandohot konveni. Pembangunan Sekolah Minggu HKBP Moria Palace Resort Philadelphia Pekanbaru Riau. Minggu 15 September 2024 Pandita Resort HKBP Romangun Pendeta Bandar Siburian MTH borhatu acara pembangunan gedung Sekolah Minggu HKBP Moria Palace Resort Philadelphia Rumbai Pekanbaru. Minggu Sadarion Tapatupa Dopoti Manang Kotak Lau mangurupi pembangunani di Jolo Pitu Gerejata. Efisiensi penggunaan kertas warta jemaat. Hombar tu program kerja dohot anggaran HKBP Romangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas. Tarencana hondo mulai bulan September 2024 pencetakan harotas tikting tahurangima Tikting Boima di-download di aplikasi HKBP Romangun, tersedia di Play Store dohot APPS Store. Manang sian barcode di bangku ni gerejata. Tambahan nama Marsahid. Nyonya Batubara Boru Purba W Kampung Pertanian dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang Dahlia Kamar 02. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung Pinaradeni Huriata
Di pasu-pasu debatama aka barita masa dot ulaon aka sipatu paweta baen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Shalom. Selamat hari Minggu untuk kita semua dan selamat hari Minggu untuk Amang dan Inang yang mengikuti live streaming di rumah. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Banir Siburian, semua Amang Pendeta Fungsional, dan Amang Inang, semua Parhalado HKBP Rawamangun. Yang kami kasihi, Amang Inang, orang tua kami, dan abang atau kakak Naposo Jemaat HKBP Rawamangun. Dan tentunya yang kami kasihi dan banggakan seluruh remaja HKBP Rawamangun. Puji dan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus atas kebaikannya. Rangkaian perayaan remaja telah selesai berjalan dengan baik dan lancar. Izinkan kami dari seksi remaja menjelaskan rangkaian kegiatan perayaan remaja HKBP Rawamangun tahun 2024. Perayaan remaja tahun ini mengangkat tema mengasihi dan terus mengasihi yang terambil dari ayat Matius 5 ayat 45. Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di surga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar. Kami berharap melalui kegiatan Pareon dan sesudah selesai kegiatan Pareon ini, hubungan di antara kita remaja terjalin semakin erat dan kuat. Sehingga ikatan ini menjadi dasar agar kita menjadi sehati, sepikir, dan setujuan di dalam Tuhan. Rangkaian Pareon Remaja tahun ini dimulai dari tanggal 10 Agustus sampai dengan puncaknya 8 September 2024. Adapun rangkaian kegiatan kami dalam Pareon tahun ini yaitu 1. Kebaktian Padang dan soft opening Sabtu 10 Agustus 2024. 2. Ibadah pembukaan yaitu Minggu tanggal 18 Agustus 2024 di ibadah remaja pukul 8, ibadah umum pukul 10, 13 dan 16.30 WIB. Remaja menampilkan berupa prosesi tortor, vokal grup, persembahan pujian, usher, dan kolektan. Ketiga, turnamen e-sport. Sabtu 24 Agustus 2024 diadakan di Sinantam. 4. Turnamen badminton. Minggu 25 Agustus 2024 diadakan di Gor Jatinegara. 5. Turnamen futsal Sabtu 30 Agustus 2024 dan Minggu 1 September 2024 yang diadakan di Futsal Bidadari Kayu Putih. Keenam, pentas seni disertai dengan remaja gatelan dengan tema rohani Sabtu 7 September 2024 di Gereja HKBP Rawamangun. Ketujuh, ibadah penutupan pada hari ini dan yang bertugas menjadi SL dan pemusik di ibadah ini adalah dari remaja kita. Berikut cuplikan video kegiatan kebaktian Padang dan Pareon Remaja. Pesta Pareon atau Pesta Kebangkitan Imam Remaja dan Naposo Gunung HKBP Rawamangun di dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Amin. Malam ini untuk terbang setinggi-tingginya. Amin. Amin.
Lomba-lombanya seru-seru banget. Lombanya tuh ada e-sport, remaja got talent, dan ada futsal. Mungkin untuk tahun depan, Parheheon lombanya bisa ditambahin kayak cerdas cermat Alkitab. Jadi ayo guys, ikut bergabung dalam kegiatan remaja HKBP Rawamangun. Menurut saya kegiatan untuk Parheheon remaja tahun ini lumayan seru ya. Ada badminton, ada e-sport, ada eksternal futsal dan lain sebagainya. Ya harapan saya ke depannya sih semoga Parheheon remaja tahun depan bisa lebih seru dan lebih menarik lah games-games untuk kedepannya. Nah, tunggu apa lagi? Ayo kita bergabung ke remaja HKBP Rawamangun. Karena remaja HKBP Rawamangun menyala. Jadi melalui kegiatan remaja HKBP Rawamangun, kita semakin kompak, semakin saling mengasihi. Kesannya adalah sudah dilakukan yang baik, mari melanjutkan yang terbaik di gereja ini. Kalau ada yang kurang pendamping remajanya, ingat mereka ini juga bagian daripada anak-anak remaja yang mau memberikan segenap hatinya, pikirannya, waktunya untuk kita semuanya. Dan kalau ada yang kurang dari anak-anak remaja, mari saling memaafkan dan mengampuni untuk kita semuanya. Oke? Sampai jumpa Parheheon tahun 2025. Terima kasih untuk semua dewa, untuk pendamping remaja, seksi remaja, dan juga orang tua, tim kesehatan, terlebih kepada seluruh anak kami. Tuhan Yesus memberkati. Horas! Kami juga berterima kasih kepada Amang Pendeta Resort dan seluruh pendeta fungsional, Amang dan Inang Parhalado, seluruh staf gereja HKBP Rawamangun, serta seluruh orang tua remaja HKBP Rawamangun telah mensupport dan mendoakan kami sehingga kegiatan Parheheon tahun ini dapat berjalan dan dengan baik dan lancar. Selain itu, kami rindu mengajak teman-teman seluruh remaja untuk dapat aktif dalam berbagai kegiatan remaja HKBP Rawamangun seperti paduan suara, vokal grup, tortor, pelayanan di ibadah remaja sebagai pemusik, song leader, worship leader, kolektan dan usher, fellowship yang diadakan setiap bulan, kebaktian Padang, dan kegiatan olahraga rutin yaitu basket, futsal, dan badminton. Adapun informasi lebih lanjut tentang remaja HKBP Rawamangun dapat dilihat di sosial media di Instagram @rhkbprawamangun dan akun TikTok di @teenagers.rawamangun. Setelah ibadah, anak remaja akan menyanyikan lagu pujian. Kami memohon dengan kasih kepada jemaat untuk mensupport pelayanan remaja dengan memberikan donasi. Terima kasih dan Tuhan Yesus memberkati.
masonang marohata martangiang mahita. Dami ini dibatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua manami nanami nang dihita saluhut na tarumobi di akayanakon nami remaja na parhihon di bagasa sadarion horas madihita saluhut na hata ni dewata na mamakulingi hita di minggu ta sadarion imana tarsurat di Evangelium Markus bidu pitu mamuka maisia naik 24 ro di ayat 37. Evangelium Markus bidu pitu ayat 24 ro di ayat 37. Songono mahatan debatan natar surat isi tapaitiut mamang inang di bagasar rohat tabe. Dungi borhat ma ibana siani laho tuluat tirus. Jadi dibongoti masada jabu naing maunang tarbotoi di rohana. Alai dang tarbahesa buni. Ai dampi gadan di BG sada ina-ina baritana. Partodina hudardo buruna. Gabe Roma ibana marsinggang tujolona. Parbigu do inai. Sian bangso siro Ponisia. Jadi dipangido matu ibana asa dipabali si polisi sian boru. Alainin na do mangalusi. Loas jolo bosur akadak danak. Aidang tama buaton si panganon ni akadak danak lahumadabu hosa tujolo ni akabiyang. Alainin na ina-inaido mangalusi. Ido nian Tuhan. Alai dohot do aka piang na ditoru ni mejai mangalang na pinapisik-pisikon ni akadak danak. Gabe dido ma tuinai. Ala ni hatami laho maho nungaruar si polisi sian burumi laho matutu nasida muli gabe jupak sama burunai modom di podomanna nungaruar si polisi dungi borhat ma Yesus muse sian luat tirus laho sian Sidon sahat tu tao Galilea mamulus siat tonga-tonga ni luat si 10 huta. Jala dibuan ma tujolona sahala nanengel huhut mangungu. Dielik-elik maibana asa dia peho tangan na tusi. Jala dibuan maibana tu nasuhi holang sian na toropi. Dijuluk koma jari-jarina tu pinggol ni halaki. Dungi marsiti jurmai bana laho majama dilana. Laos manaili mai bana do pak gijang marhosa godang ma. Dungi didok mati bana. He patah nama dok mukap ma. Jadi mukap matutu parbinigianna har ma nang ihot ni dilana gabeti kos ma pakulingna jala dipopai manasida unang dipabua-bua tu halak alai lam diorai lam guguma nasida mamarita hossa. Jadi longang situ tu manasida ninna ma nunga dengan saluhut na dibahen ibana gabe marbinegedo
aka nanengel jala na mangungup gabe makatai ibahen. Nagabe tema di bagasan minggui minggu tasadarion imayat 37. Nung ngadenggan saluhut na dibahin ibana gabe marbinegedo aka nanengel jala na mangungu gabe makatai dibahin. Ima sahat na dihamu amanami nanami adong do istilah ngetren waing terlebih kepada adik-adik remaja molo disukun hala taringot tu barita baru barita baik-baik saja atau tidak sedang baik-baik saja. Molo manatap pita tu panopaon di sada Musa bidusada dung sunde bata manop pasaluhutna adong di hari parjolo di topa de bata didok denggaddo sude satu hari na parpudi didok denggaddo sude alai puasa di bagasan ngolutta mengatakan tidak sedang baik-baik saja. Sementara Allah waktu menciptakan segala sesuatu, semua baik-baik, semua bagus. Om masih bocirina. Perbueni nabada butuh bagasan dosa. Ada satu kata dalam hidup kita yang membuat hidup kita tidak sedang baik-baik. Ima sahid. Sautik na amanginang adong tolu bagian sahid ni kita jolma. Na mungkin saton pasti sian na tului adong nalohot di hita. Na parjolo sahid fisik pamatang. Lagi bolotupe di bagasan ngulutta malua hita sian na parjoloon na badua homma sahid roha pikiran. Lagi taruh pamatang na tang marsahid. Ale malua di bana sian sahid roha manang pikiran na. Napatuluon, mulutuk pe malua ibana sian napadua honon, sehat pamatang, sehat rohanang pikiran, alai na pertuluhon sahid sosial dohot ekonomi. Yod dotong masih rai na don marpakor hoddo di bagasan nguluta. Di tonga-tonga situasi na marsahiton, tuturia do hita mangalua tuturia do hita pasaton saluhut na pojot di bagasan roh hanang pikirata. Songon perempuan na didok di bagasan turbukon na sian siro ponisia. Itu dia do ibana. Kita mau lihat yang pertama sekali. Sebelum mengetahui kemana perempuan Siropenesia datang. Ibarita humma ima taringo tu Kristus nama poto saluhut na di bagasan roha nijol. Parjolo sahali diboto Tuhan Yesus doa manginang ahan narikot di bagasan ngulum. Ahan narikot di bagasan ari-ari ni ngulut talakata. Manang uju marsahit kita, uju marsak kita, uju tertekan kita.
Uju tadopi hamaulon di boto Tuhan Yesus. Jala dang namarna luja Tuhan Yesus. Lahu manangihon. Alu-aluta. Jangan kita kira bahwa dimensi tempat tenaga itu sama dengan kita dengan Tuhan Yesus. Tidak. Kita lihat ayat 24. Di ayat 24 takaslu di Papua. Ditaluhot Tuhan Yesus dohalojan ni dirina hola lau majalo akan atorobon. Coba kalau kita bayangkan dalam hidup kita. Ketika kita sudah hari Sabtu banyak pesta. Roma Manodo, Siak Kuria, amang, ya nak komuna, dohot do remaja kan, dohot. Do naposo dohot. Hamu majo tuan rumah ijabu muna majo partanyangan ate. Parjolo dietong mah. Aha. Piga ulau sadari i. Dung dietong piga ulau sadari i. Roma alus. Amang pandita nami, amang situan nami. Unang major di jabu nami. Ai tulu ulaun sadari i lujahui lalahami. Kita sering kali menutup diri, tapi Tuhan Yesus tidak menutup diri atas apa yang kita minta. Itu di isi ayat 24. Dungi borhat maibana siani laho tu luat tirus. Jadi dibongoti masada jabu. Naing maunang tarboto i di rohana alai dang tarbahesa bunyi. Dang tarbahesa bunyi. Di tengah-tengah rasa capek itu, Tuhan Yesus peduli kepada kita. Tuhan Yesus peduli kepada kehidupan Bapak Ibu Saudara-saudara. Mau mendengar, mau menerima, mau memberikan yang terbaik. Napa dua hon dido bohado ngulut tahun asa adong hapor seaon natugu dinarohita mangidu tu Tuhan. Iman tidak dibatasi dengan seberapa sering kamu berdoa. Iman tidak dibatasi seberapa sering kamu membaca firman. Iman yang teguh adalah iman yang menyerahkan segala sesuatunya dan percaya bahwa Tuhan bisa. Odun masa di perempuan Siropenisia. Anggota ida sian sejarah ni perempuan Siropenisia ini. Adang dohot na sida. Nagabi hala perjabar di haluaun. Ibu yang memiliki anaknya kerasukan. Tidak menjadi bagian daripada keselamatan, tetapi menerima anugerah daripada Tuhan. Apa dialah katakan? Dia percaya ketika datang kepada Yesus, dia percaya kemampuan Tuhan Yesus. Meskipun dia tidak bagian daripada keturunan yang terpilih dan diberkati. Persea do ibana. Adong do sada sitiruo di nasihat Siropenisiai siap perempuan ini ima spiritual yang tahan banting. Adok sada buku ima nasinuraton Emmanuel Marta Sujita, spiritual yang tahan banting.
Kita ditugu-tugu do songoni. Mari tehatan di batas dari bohado kita memiliki spiritual yang tahan banting. Nama dok spiritual nama Tauras, spiritual nama Godang, dan spiritual danak, dan spiritual danak ibana. Anggo solian itor mardadi, moloso itangihon, pitor gali, moloso saud na di bagasar roha, moloso saud na di pangido di bagasar tangiang. Dang doh biawi sibah. Moloso di tangihon ibana. Perempuan yang memiliki anak kerasukan ini memiliki tekad dan keyakinan persea do ibana dihagugo oni Kristus. Natuk do Kristus mangalihon hama malum tu boruna atik pesodisi boruna. Ini hebat sekali Bapak Ibu Saudara-saudara. Dia meminta agar Kristus menyembuhkan putrinya meskipun putrinya tidak ada di tempat. Gabe taringot doau di tahun 2002 nasalpu 2002 molo 2002 HP na hadope Sony Ericsson Nokia dungi adong sa HP na belge-belge nahera batu batai dangi tahun 2000 awal-awal 2000. Jadi adong masa ada ina mar telepon hati hayau mangula di Kebayoran Baru alai inat tahun hutada uju hea diudang marjamita di Bogor mar telepon mainat tahun amang anak kokung marsahid rojo amang manang yakon manang palu majo tangiang siani usukun anggo borgino dang mungkin roau tu Bogor holan lau manang yakon dang arung dalekku ai porsia do hamu molo pia teleponon martangi yang tu ibana niko margogo tangiangi da utoropat do anak ikut jamau do asalam lampos ikut beringot do asalam lampos dasi persia do hamu inang ditangiang melalui HP natuk do tangiang ni sada-sada halat na persia tutuhani manang yakoni melalui HP ahmalus ninatau dang rope amang melalui HBP ditanyakon tu do tangiangi. Ini tahun 2002 awal. Saya ingat betul martangiang memahami melalui HP. Aledak kudokon pekon HPI digijang nih si majujung na manang buhi na manang badan na daw pekon mah HPI lebung muna tiup matangan na martangi yang mahita tiup matangan ni anak mi daku to manoton live streaming ibana gabe taringot ade ulo do gudak kalak manonton live streaming huriat tahun lepik matangan muinang
martangiang mahita. Ni ba matangiangon. Apakah doa punya kuasa? Sama seperti Kristus punya kuasa melakukan penyembuhan sementara pasiennya tidak ada di hadapan. Jawabnya ya, jika kita percaya. Mula percaya do kita dihagogo ni Kristus meletakkan kepercayaan kita itu sejauh apapun jaraknya. Tuhan mampu melakukan perkara yang besar. Alai adorang so didapoton dileho pangiduan nai ado paru kilo na manginang o managabi hapor seaon manang spiritual yang tahan banting. Ahai tang di Tuhan Yesus marhite turpukon ho pardosa tu sakko daw alai terdidok Tuhan Yesus loas jolo bosu rakadat danak ay dang tama buato si panganon niya kadat danak laho madabu hossa tu jolo niya kabiyang amanginang. Kita lihat kebanyakan orang ketika dia dijatuhkan, dia menghindar dan tidak mau. Isarana molohita marsahid, uludu sipata molotiki marsahid kita, halak nama merek kita, lubisia dokter ta. Waktu kita jatuh sakit, orang yang datang melihat kita, kadang-kadang orang itu kita cuman hanya butuh didengar perasaan kita, pergumulan kita hanya butuh didengar. Tapi datang orang yang melihat kita dalam keadaan sakit lebih daripada dokter kita. Malu lu sipata akan nama dulu nama sahid sian dokter inang hodam boy be onda on dam boy be odam boy be sude dam boy be ikonodo alla ngommu suhataddo alla ngommu. Banyak sekali. Sementara dokternya ditanya, boleh dimakan, tapi apa? Kuasai dirimu. Kalau kamu nggak bisa menguasai dirimu, jangan makan. Kuasai nafsumu. Tapi kalau kamu nggak bisa menjaga, jangan sentuh. Anggo dirajai si pangano doho, bapak siring si pangano nih. Ikonodo wetna inamse. Ape ngasahat tu si barbar lusung baruwe ibana. Dang marna malum Roma kadongana odo na cocok tuwakmu inamse. Kita lihat Bapak Ibu saudara-saudara. Itu masih perkataan begitu. Bagaimana dengan perkataan Tuhan Yesus? Datung buato si panganonon liano tubiang. Datuk taruli ho odang dope. Yesus seakan-akan kita lihat menunjukkan mereka orang di luar bangsa pilihan adalah orang kelas 2. Kecil enggak hatinya. Tubuh do met ni roha. Molo jolma na so memiliki spiritual tahan banting nunga mardadi nunga dari kononna nunga bursik kononna dang robeau unang behui dei bana
ra adong dosongoni di bagasan ngulutta mula dong nama nangyakon sehali dua hali damarna malum patuluhon unang beroi bana eso malum ditangyakon ibana nasing ma jo manangyakon uludo masa songoni sebagai orang percaya kita harus merendahkan diri kita untuk memohon kepada Tuhan. Disambut do hatani Tuhan Yesusi di ina Siropenesia. Ahdi do ibana ido nian Tuhan. Alai dohot doa kabiang na ditoru mejai mangalang napi pisik konni aka danaki. Saya tidak mengharapkan lebih. Saya tidak mengharapkan banyak. Tapi saya yakin dengan perkataanmu saja dapat memulihkan. Dipatudu Tuhan Yesus doa sini rohana. Yesus menunjukkan kasih yang tanpa batas. Yang seharusnya bahwa orang yang menerima keselamatan itu adalah orang pilihan. Sekarang Yesus menunjukkan keselamatan dan kasih itu berlaku juga kepada siapapun. Dipatudu Tuhan Yesus holong ni rohani debata nasotarihot naso ni ihot ni aka istilah bangsa nang pinilit alai dipatudu ibana do holong ni roha jala diargahon ibana do parsitutuon ni ina naro tu ibanai. Dia menghargai perjuangan wanita itu, doa wanita itu. Dia hargai sehingga dia mengatakan pola do agak berbeda do turbukon ayat 24 tutul 30 Rodi ayat 31 itu beda. Molo di ayat 24 holan di dok Tuhan Yesus hapur seomilo. Alai di ayat 31 itu daung dicama do. Di sini menunjukkan bahwa kuasa Tuhan Yesus itu melebihi segala sesuatu. Melebihi dari segala kemampuan. Dia membuka pintu keselamatan bagi setiap orang. Ahmadidok. Alani hatami laho maho nunga ruar sibolisi sian burumi. Alani hatami, alani hapur seomi. Karena keteguhan iman kita, maka segala apa yang kita minta di dalam nama Bapa, Allah mendengar. Di dalam Kristus Yesus, Allah menjadikan. Di dalam Roh Kudus. Dihamu amanami nanami. Oma nama jauh hitam. Asa tok kita rotu Tuhani. Nama ngihut ida utam. Marhite hantan debata. Di ayat 30 sada roh di ayat 30 itu. Didok disi. Nangungu dohot nanengel. Di pamalum Tuhan Yesus. Sipata
Boido marhitiak kaparukilon di bagasan ngolutta gabe hirana jol manangungu hita. Hirana ningel hita. Bahasa dohonon jol manangungu. Dak tabuto makatahon. Ketika beban hidup, pergumulan, penyakit yang bertubi-tubi datang dalam hidup kita, kita tidak mampu berkata apa-apa. Kita tidak mampu mengungkapkan yang kita rasakan adalah beban yang berat. Dan ketika kita menghadapi persoalan juga, kita seperti orang yang tuli. Seperti orang yang tuli. Tuki terus. Makuling di siamunna, makuling di habirangna. Tapi dia tidak mendengar. Hati-hati dalam hidup kita. Di sido peranan ya kadongata, di sido peranan ya kale-ale tamabuak kita tutuhani. Memanggil setiap orang percaya, bawalah saudaramu dalam doamu, bawalah orang-orang yang kamu kenal dalam doamu, memohon kepada Tuhan. Asa tabuat ni bana tu debata marite tangiang. Aiso di boto nangungui do nanengeli. Ahaneng bahenonna. Alai natoropido. Mangido tu Tuhan Yesus. Tabuna dia dipatuduhon nangungu nanengelon. Hauduhon. Kepatuhan ketaatan daripada orang yang tuli dan bisu. Tang mangarutai bana diboto do dirina. Dang godang tuntutanna. Tiki dibuat Tuhan Yesus ibana tuaka inganan na suhi. Inganan na sepi. Tang mangalo ibana. Dioloi. Ditiki di jama Tuhan Yesus si pareonna. Waktu Tuhan Yesus megang telinganya, dia tidak melawan. Ada kepatuhan, ada ketaatan. Dan ketika Tuhan Yesus meludahi tangannya, menjama lidahnya, dia juga tidak melawan. Baik kon mamanginang. Mersitijur Tuhan Yesus tu tanganna laho majama pangabasna. Lidah itu bahasa Batak aslinya pangabas. Sotung la idokot dila inna. Bahasa pasaran do dila. Anggo bahasa itikana pangabas dui. Baikon tijur ni Tuhan Yesus lau majama ay holak jolma pe oru do magigi unang majoy adong dihita di halak bata istilah di meme taboto do di meme oma nama kilhil dung di hilhil dibuat mamuse di leon tu anak nah ido di meme molo dak dana na me tang magigi alai molo dak dana na naung belga na poso. Coba saudara adik-adik saya remaja, mau nggak makan mama kita yang ngunyah, habis dia kunyah dia keluarin, dia muntahin, dikasih ke mulutmu, mau nggak? Hah? Mau nggak?
Padahal dulu waktu kau kecil, itu paling suka. Kenapa kalau udah besar gak suka? Ih, katanya. Mama udah sikatan belum? Lihat, Yesus menyembuhkan yang tuli dan bisu. Air ludahnya dia pegang lidah daripada yang bisu itu. Kepatuhan membawa kita kepada suatu berkat yang besar. Ima marite hata hepata mukama, terbukalah semua. Apa yang menjadi penghambat menerima berkat terbuka semua, tanggal semua. Yang tiga yang kita lihat, apakah itu sakit secara fisik, itu hilang. Apakah sakit secara mental, itu hilang. Apakah sakit sosial, itu juga hilang. Akan terbuka kebaikan bagi orang-orang yang setia dan memiliki spiritual tahan banting. Karena kebaikan itu ada dalam Kristus Yesus. Hadengganon adong di bagasan Kristusi atong tusi mahita manginang mangalu-alu. Mari kita gantungkan kepercayaan kita kepadanya, kepada Kristus. Percayalah, Dia akan melakukan lebih daripada apa yang kita harapkan. Tetapi kadangkala dalam iman percaya kita juga diuji, pantas atau tidak pantas menerimanya. Tapi ingatlah, ketika kita diuji, kasih Tuhan lebih besar daripada pergumulanmu. Kasih Tuhan lebih besar daripada batasan-batasan siapa yang layak. Karena kadangkala kita berpikir, ketika kita melakukan dosa, kita mengatakan kita tidak layak di hadapan Tuhan. Kasih Tuhan lebih daripada apa yang menghambat kita datang kepadanya. Dan terakhir, di dalam firman Tuhan, beritakanlah sukacita ini. Apa yang kita rasakan, di mana Tuhan membuat semuanya baik-baik saja. Ingatlah, apa yang baik-baik saja bukanlah upaya kita, tetapi kasih setia Tuhan kepada kita. Molo nadenggan naung tajalo di pasuang debata ngoluta ingot ma dada sian gogom dada sian malom tung holan asini rohani debatado debatama na mangalehon jala na mabahen saluhut na denggan asa toktong boy pujiota ibana di bagasan ngoluta. Milikilah iman, kesetiaan atau spiritual yang tahan banting, maka kita akan tetap senantiasa datang kepadanya memohon kasih Tuhan. Amin, kita berdoa. Debata para sirohab debata perdenggan basah. Namangaramu tihami, manugu-nugu hami. Asa di bagasan ngulu nami
unang marnaluja hami rotu jolom mangidua sini roham songon paropuan siro Penisia naing ma adong hapor seaun natugu adong hasil hasatiaon ape nama sai Tuhan posdoro hanami dileokodo akan adumenggan di ngulu nami molo marsahit tami molo godang parukilon nami porsea do hami mergogo doho Tuhan patupahon akan nadenggan atong patupa maka nauli nadenggan di bagasan ngulu nami ramoti mahami Tuhan upasat tami madaging doto dinami nang dia karuas ni uriam na di bagasan habot ni roha marukil tarumubi di keluarga si galingging borusyahan namar habot ni roha di hari naung salpu ala jumolo sadaina di siat tonga-tonga ni keluarga apu lima Tuhan homa na mga leon apul-apul di nasida nang diaka na magadopi ragam hamaulon tugu-tugu Tuhan homa Tuhan na mga lehon akasihirimon di nasida na manangihot tangiang nasida tarlumobi na dibagasa parsahiton ima inanami Susilawati Boruta Barat Hapangaribuan Hendrik Parsaulian Siregar Nyonya Sibagari yang Boruta Barat Beni Pasaribu Nyonya Tambunan Borusiahan Nyonya Togatorok Borusiahan ama Inang Sintua Dumaria Borusiombing S Simbolon Nyonya Sinaga Borusimbolon amang Sintua Bungaran P Siregar Rumintang Hutasoit Renol Hutabarat Nyonya Sinaga Borusiombing Rustioria Borusitanggang Nyonya Tambunan Borutagaul amang KM Sihombing Nyonya Silalahi Borusamosir Kalista Sihombing Inang Nyonya Pendeta Sugian Borusaragi Reinhard Silitonga Nyonya Pasaribu Borusitungkir Patentun Hutabarat Josia Manurung Mutiara Borumanulang Nyonya Utabarat Borurajagugu Beni Marpaung Balojong Pangaribuan Mangantar Tambunan amang Sintua SP Hutasoi Las Maria Boru Panjaitan amang Sintua Bisto Kutauruk amang TP Simanjuntak Ferdinand Sitanggang Nyonya Anita Tati Nabitupulu Borusyahan Nyonya Sintua Nenggolan Boru Sijabat Nyonya Baster Manurung Boru Aruan dulu matuhan ruas ni huriam natongon di bagasap parsahiton diakamanami nanami hanggi botonami na pihak di rumah sakit manang di bagas nasida nang di bagasap pemulihape jama matuhan leo mahama malum leo magajang ni umur dohot hai pason homa nama masu-masu na saubat na ipakan sida pasu-pasu manegara nami ramoti Tuhan diaka program-program negara nami asa mardalan dohot denggan tarlumobi nang di apalatikyon parheheon remaja ni huriam homa Tuhan nama masu-masu akai anak kon nami remaja asa di bagasan ngulu nasida lam tu hehe na lam tu torop na mangihut toko marsitutu di bagasako ramo timakayanak kon nami pasu-pasu matuhan nang ulaun di tonga-tonga ni huriam dia kaparhalado padita situa dohot lan nasing na marhubas partohonan nang naso partohona pe asa toktong di bagasap pangaramo tiomu manasida Tuhan pasu-pasu huriamu Tuhan pakemah huriamon gabe ula-ulam mabaritaho barita haluaun dohot asini roha mangasahon Kristus Yesus martangnya kami
Amin. Di hamua nami nanami adorak sumarede hita anon dung sunta tutup minggu markordope akayana kota remaja tujolo tatu pahima nasida non ditapni akanabui lehonota perhatian tu nasida tapuji matuhata mari tede nomor 432. Empat ratus 92.
Sai deon ayat magihut laos jongjong mahita. Sah mapeliata tu adupan debata tapauduk marohata martangi yang mahita. Ale debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehmi tu hami pelean nami tu. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasea kami peleanon. Patibulhon arjamnu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutada hami kurang nislen dehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na dibanagi jang say pinarbadi amaguar. Say ro maharajaun. Say saud malomo ni roham dibanatongon songon na dibanagi jang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Say samadu sanami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame dohot las ni roha jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala si marohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasau romada mena tu todim. Amin. Amang inang dohot hanggi buto nami tapahudul majo satokin ala dalam rangka parheon ni remaja do sedarion pinasap mapartikia tu nasida laho patu begehon ede puji-pujian tujuh loma nasida kitab nabui urupata ta urupima nasida.
surga Ido gogoni partoni oku Widado Tuhan maraso Soga lumbangi menak donganlah Lasti rohasia surga Ido gogoni partoni oku Widado Tuhan maraso Haba-haba so menak donganlah Haleluya Bodi bagasan roh aku Asa firman ang toniki Paroha gogonia Haleluya Marulot-olot roh aku Pasti rahasian surgai Manggoia Yang surga Ido gogoni partoni oku Widado Tuhan maraso Haba-haba so menak donganlah Haleluya Hodi bagasan roh aku Asa firman ang toniki Paroha gogordia Haleluya Marorop-orop roh aku Pasti rahasian surgai Manggoia Mau lihat?